dans le golfe. La nuit tranquille avait des chuchotements faibles, sortant des tamarins, des myrtes et des hyèbles. Souffle d'oiseaux dormant parmi les rameaux verts, au bruit doux des bourgeons tout à coup entr'ouverts. Cela se marie au rythme sur la grève, de la mer qui respire en dormant et qui rêve. La vie éternelle partout, nul silence complet. Sous la laine des nuits, comme l'arbre tremblait, et si je frémissais au moindre soupir d'elle, des phalènes errants frôlaient parfois de l'aile, ses cheveux d'un bleu noir comme l'azur des nuits, des sommeils de parfums se berçaient dans les bruits. Une planche était là, fragile promontoire, s'avançant au-dessus de l'eau bleuâtre et noire, pont sans issue au bout duquel était lié, sans gouvernail ni rame, un bateau, fin voilier. Ne fuyons pas au gré du vent, comme nos âmes, qui naviguent au loin sans gouvernail ni rame. Tant de grandes douleurs s'en font comme les mers, dit-elle, gardons-nous les flots, menteurs amers. Sous l'horizon pâli se devinait la lune. Nous étions au-dessus de l'eau moirée et brune, les pieds pendants, assis sur la planche, rêvant. Nous sentions s'en aller nos désirs dans le vent, qui nous faisait un lent message de caresse, et qui nous chuchotait nos plus vagues tendresses. Vent, livre-lui l'odeur chère de mes cheveux. Je te donne, vampire, mes plus secrets aveux. Son cœur attentif porte-en quelque chose, songeait-elle. Dis-lui tout ce que moi je n'ose. Et je pensais, ô vent, tu viens de te poser sur ses lèvres avec la saveur d'un baiser. Invisible lien, tu réunis nos bouches. Souffle léger, ô vent heureux puisque tu touches ses lèvres où frémit la pudeur de l'aveu. Tels nous rêvions, tremblant, sous le sombre ciel bleu. Au flanc sourd du bateau sans gouvernail ni rame, charmeresse, la mer brisée en lente lame. Nous regardions les flots flexibles et polis, qui berçaient le bateau dans un calme roulis. Tels nous sentions la paix et le trouble du monde, à nos pieds, le remous insensible de l'onde. Là-bas, grande mer, sous le vent incertain, tes plaintes d'âme autour de quelque écueil lointain.